mwashinyamata ambiri amakhala ngati mwina madzulo abwino alero la chitatu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Savita Wirima. Poyamba nayi mitu yake. Nduna ya zaumoyo yati boma lilemba wanthu ena oposa 6,000 owonjezera ogwira ntchito zaumoyo muzipatala za mdziko muno chaka chino. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA layamba kulandira chimanga chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania cholemera matani 20,000. Ndipo nduna wa zamalonda ndi mafakitale mogwirizana ndi bungwe loona za chilungamo pa malonda la CFTC lachenjeza kuti litseka silolo zonse zomwe ziziphwanya mfundo zoyenera pochita malonda. Takulandani kunkhani zathu madzulo ano. Magulu omenyera ufulu wa achinyamata ati mikumano yapakati pa mtsogoleri wa dziko lino ndi achinyamata yathandiza kuti achinyamata kuphatikizapo okhala m'madera akumidzi athe kutula nkhawa zawo mwaokha zomwe zili ndi kuthekera kosintha miyoyo yawo. Mkulu wa bungwe lolimbikitsa achinyamata pa chuma ndi chitukuko la AID Malawi Mzondi Mkandawire anena izi potsatira mkumano wapakati pa President Dr. Lazarus Chakwera ndi achinyamata kumzuzu pa nkhani zomwe zili musona. Mkandawire akufotokoza kwa mtolankhani wathu Musase Chiyeyo. Mwashinyamata ambiri amakhala ngati mwina mukati mwawo zakhazikika kuti amatha kukhala ndi access mwachisazuka mwana kakwa agenda kacha kuti anachoka kumuzi ndikukakhala koyamba kukakhala ndi ma-ministers. Anaja ndi kuti chipembedzo chachikulu kwambiri taona ni ma-ministers osaboma ali pano, ma-investors madonali pano ndikusainana mgwirizano kuti yayi pano kutiyamba tikupasani thandizo koma upeza ziyosasa osatheka koma ife tikuzindikira ndiponso kuziko kuti mwamene head of state amene ali tate number 1 wayamba program ichi aonesesa kuti zimene zitade zitheke. Tikuziko kukhabe anthu ena amene akhoza kukhala ndi ma resistance kapena zochinga koma president aonesese kuti zimenezi ma project akayamba ziyambe kuwafikira achinyamata. Sipo khapo tikumane naso nkhani yokhuzana ndi ulimi. Mukapanga check msona yonse bwana anali ku Lilongwe, anali ku Blantyre pano pali kunzuzu. Zinthu zambiri achinyamata kuyankhula za ulimi. Chifukwa tinene dziko lathu lino ni madera ulimi. Panopo tikunena kusintha kwa zinthu, kulima kwa khasu, tipite ku farm mechanization. Chifukwa tikanena mega farm tizisiyanisa. Mega farm ndi zimafamu zazikulu. Pamene farm mechanization kusintha kalimidwe kake kulima kwa makono. Ukhoza kukhala pa 10 hectares farm mechanization. Kodi achinyamata akhoza kulima bwanyi ma farm mechanization. Izimeze ife tagwiramo ma company mene moja. Tindi luso nchifukwa chake AID Malawi inayamba kuphunzitsa achinyamata kuyamba 2016. Ndiye tikupempha president kuna kuti muli madera ambiri muja movement mane anali ma MOP base aja. Mafama aja tiatenga anyamata wayambe kusupa ndiyambe kuwaphunzitsa ayambe kulima mafamu mene. Zona dziko lathu lino kusowa tomato kena kanthu kadandala kusowa kwa tomato kuti a president katundu wadwa chifukwa cha tomato. Koma tindivula chilichonse nchothekera koma tikayamikira president kuti program imene ipitirire. Chopempha kwambiri ni implementation kuti zinthu zikakhazikike pa ground. Achinyamata ayambe kuona kusintha, ayambe kukhala ndi chiyembekezo. Nduna ya zamaphunziro apamwamba Jessica Bwira atsimikiza kuti boma lipitiriza kuthandiza sukulu za ukachenjere zomwe sizaboma za mdziko muno kuti zidzipereka maphunziro mwapamwamba. Akabwira anena izi ku Lilongwe atatha kuyendera sukulu za ukachenjere za Exploits komanso Share World. Zambiri mulipoteri la Lonjezo Msodoka. Nduna ya maphunziro apamwamba a Jessica Bwira anayendera sukulu ya ukachenjede ya Exploits komanso Share World mu mzinda wa Lilongwe ndi cholinga chofuna kuona ntchito za maphunziro zomwe sukuluzi zikugwira. Poyankhula atayendera sukuluzi, Akabwira ayamikira ntchito zomwe sukulu za mtundu zimagwira popititsa patsogolo maphunziro mdziko muno ndipo alangiza sukuluzi kuti zidzipewa zinthu zolakwika zomwe zingalowetse pansi maphunziro. Akabwira ati unduna wawo uthandiza kuchepetsa mavuto ena omwe sukuluzi zikukumana nazo monga kuthandiza ophunzira kupeza ngongole zophunzirira. Kufikira apa Akabwira auza sukulu ziwirizi kuti zipereke mndandanda wa anthu ogwira ntchito msukulu zawo pamodzi ndi mapepala awo amaphunziro. Boma la Chakwera lifuna ladzipitse ma universities amene ali private kuti asamadzionere musi
iwonso ndofunikira iwonso atobweretsa maganizo amene awombole dziko lino mota amene watidzigwira nawo ntchito kumapanga ma collaborations chifukwa konse kumene tapita kutaona kuti ayi nawo akupanga zinthu zoti zitukula dziko lino tawapempha kuti chifukwa choti tufuna mwana aliyense wa ku Malawi adziphunzitsidwa ma quality atipatse tione kuti palibe munthu woti akuzitchula doctor pamene si doctor koseko tikupita tikuwauza kuti zonse zopanga zikhale zotsata imene timati minimum standards ya university. Mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Exploits a Desmond Bikoko ayamikira kubwera kwa ndunayi pa sukulu yawo ndipo ati atsatira zonse zomwe undunawu wanena. Wamafuna kuona nkhani ya anthu amene akuphunzitsa ma lectures athu kuti onsewo ndiwo opanga qualify ndiye apempha kuti atumizirenso ma CV ma profile agent aphunzitsa athu omwe titumize ndi ministry ko sikuti kamaseka lero. Koma I think kundunako kana ikunena kuti akufuna abanga appreciate kuti ngati university tikupanga meeting ma minimum standards amene anapanga sera National Council for Education and ife tankhakuti atikupanga chifukwa as university ifeso ndi accredited ditu. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya Share World Open a Theodora Musamba ayamikira boma popereka danga kuti sukulu za ukachenjede zomwe sizaboma zidzigwira ntchito zake momasuka mdziko muno. Kubwera kwa nduna kusonyeza kuti government ili ndi chidwi ndi ma private universities. Government ikufunitsitsa kuti igwire ntchito ndi private universities. Government ikutiganizira kapena kuti kumbukira kuti ifeso ndi Malawi ndiponso kuti tuchita contribute ku higher education. Kubwera kwawo kwatilimbikitsa atitsegulaso maso kutiunikira mbali zina ndi zina zimene boma likuchita kuti liti ikemonso ife mkati mumenemo. Kuyambira miyezi yapitayi unduna wa zamaphunziro wakhala ukuyendera sukulu za mtundu mdziko muno ndi cholinga chofuna kuona zina mwa ntchito zomwe zimagwira. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale mogwirizana ndi bungwe loona zachilungamo pa malonda la CFTC latseka sitolo yachipiku pa Game Complex mu mzinda wa Lilongwe. Nduna yoona zamalonda ndi mafakitale Engineer Vetumbiko Mumba yati boma silisekerera mchitidwe woti eni sitolo azibisa shuga kuti Amalawi adzira kusowa. Naye Austin Fukula ndi nkhani yonse. Ndunayi pamodzi ndi ya CFTC anapeza kuti sitolo yachipiku pa Game Complex imasungira shuga ndipo izi ndizo zinachititsa kuti atseke malowa kwa sabata ziwiri. Kenako ndunayi inapita pa sitolo ya Shoprite komwe anapeza kuti amagulisa anthu shuga muwiri kwa ogula aliyense ngakhale kuti anali ndi shuga wambiri. Komatu ati pa sitolo ina yachipiku msewu wa Chilambula inapeza zosiyana komwe anthu amagula ochuluka ngakhale belo imene. Amumba achenjeza kuti sitolo zomwe azipeze zikubisa shuga adzitseka. Khala ngati kuti asokoneze nsika wa shuga kuti shuga kulibe dziko la Malawi boma lakanika boma lalephera izibizi izisokhawo yayi ndi ambiri akutero ndipo sikutatha pompe yayi kupita sokwina kotero kuti kushopa luja kuti apasa chipepala atiuze basa kuti 7 kuti inuyo ifo yani mumapanga zimene izizi kunoko tinabwera ndithu shuga kulisa majani mabero kwa anthu ndiye tudaba kuti kunoko panga mabero pine yako rationing zikukhala bwanji pomwe papa kunoko yani mabero ndakugula mabero bwino mantendere kuma kwinaku adani angopanga pang'ono mashope nawa. Masiku angapo apitawo sitolo zina zakhala zikugulitsa shuga ochepa zomwe zakhala zikuchititsa kuti anthu m'madera azigula shuga modula. Ena amagulitsa shugayo pakati pa 3,500 kwacha mpaka 4,000 kwacha paketi imodzi pomwe mtengo wake wovomerezeka ndi 2,600 kwacha. Mitengo inayi kwambiri ikumakwera shugayo akamasowa ndipo kusowa kwinaku kukudzanso ndi khalidwe la malonda ena lobisa katunduli. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA layamba kulandira chimanga chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania cholemera matani 20,000. Malingana ndi mkulu wa bungweli a George Macheka, gawo loyamba la chimangachi lolemera matani 9,400 layamba kufika ndipo ayamba kugawa kupititsa maboma omwe mukufunikira thandizo la chakudya.
Amacheka ati padakali pano boma layika ndalama zokwana 60 biliyoni kwacha zogulira chimanga chaka chino kuchoka pa 22 biliyoni kwacha chaka chatha. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Department of Disaster Management Affairs DODMA, Reverend Moses Chimphepo, wati padakali pano zinthu ziliko bwino ku mabomamu ndipo wati chimanga chomwe chagulidwachi chithandiza kuti anthu asayambe kudya chimanga chomwe chili m'munda. Bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la DODMA lati chiwerengero cha anthu omwe afa ndi ngozi zodza kamba kamvula chaonjezereka kuchoka pa 35 mwezi wa Januwale kufika pa 39 mwezi uno. Izi ndi kuchokera pomwe nyengo ya mvula inayamba chaka chatha. Mneneri wa bungwe la DODMA Chipiriro Khamula wati mwa anthuwo 26 afa ataombedwa ndi mphenzi pomwe 13 afa nyumba zitawagwera. Akhamula afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Charles Bensulo. Pofika lachitatu pa 5 March, chiwerengero cha mabanja okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mu nyengo ino ya mvula chachoka pa 35,661 kufika pa 40,178, omwe ndi anthu pafupifupi 180,801. Mwa mabanja okhudzidwawa, mabanja 809 akukhala m'makampu chifukwa nyumba zawo zinawonongekeratu. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chifukwa cha ngozizi chafika pa 39 kuchoka pa 35. Mwa anthu 39 iwa 26 atisiya ataombedwa ndi mphenzi pomwe 13 atisiya kutsatira kugwa kwa makoma komanso denga za nyumba zawo. Mwa anthu omwe atisiya posachedwapa pali ana awiri a miyezi 3 yakubadwa omwe atisiya ataombedwa ndi mphenzi, mmodzi mu mzinda wa Mzuzu komanso wina mboma la Nkatabe. Chiwerengero cha anthu ovulala chili pa 483 kuchoka pa 469, ndipo ambiri mwa anthu avulala ataombedwa ndi mphenzi komanso kutsatira kugwa kwa makoma ndi kusasuka kwa madenga a nyumba zawo. Ngati nthambi tupitiriza kupereka thandizo kwa mabanja okhudzidwa m'madera onse pakana titafikira banja lililonse lokhudzidwa, ndipo padakali panopa tafikira mabanja 80 pa mabanja 100 aliwonse okhudzidwa. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yapempha anthu ochita bizinesi zosiyanasiyana kuti alipire ndi kupeza chiphaso chochitira malonda pasanafike pa 31 mwezi uno. Mkulu woyang'anira za malonda mu konsoloyi a Macronex George Kaulembe ati kudula chiphaso mkofunika kwambiri chifukwa zimapereka mwayi kwa ochita malonda kupeza ngongole mu mabanki mosavuta, zimapereka chikhulupiriro kwa makasitomala komanso zimathandiza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko momwe makamaka zomwe amagwira mzindawo. Chaka chinocho tsiku lomaliza mu chaka chathu cha chuma cha Blantyre City Council chitha pa 31 March. So tikayamba pa 1 April ndi kuti tayamba chaka chatsopano cha chuma ku Blantyre City Council. Ndi tingwafulumizisa, tingwamemeza amalawi amene ali mzinda wa Blantyre kuti nthawi yokachita renew license yafika. Ndi tikwauza kuti kodi license njofunika bwanji kuti achite renew. Ndiyofunika kwambiri chifukwa license anthu ambiri tikapita m'mashopu, tikapita even m'marestaurant timafuna kuyang'ana pamwamba kuti kodi anthu awawa ali ndi mapepala oyenerera. So mapepala amene aja ndi abwino kwa anthu ajaso chifukwa amathandiza kuti business yawo iyende. Chinanso nchokuti kuzera mu license yathu ya console anthu amatha kupita mabungwe ena ukabwereka ndalama kuonjezera mpamba wa business yawo. So ndi zabwino kwa amalawi amene akugwira business, akupanga business mu mzinda wa Blantyre kuti bwerani muzachite renew ma license anu. Nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Savita Wilima. Bwanji tione someti yake. Nduna ya zaumoyo yati boma lilemba vanthu ena oposa 6,000 owonjezera ogwira ntchito zaumoyo mzipatala za mdziko muno chaka chino. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA
layamba kulandira chimanga chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania cholemera matani 20,000 ndipo unduna wa zamalonda ndi mafakitale mogwirizana ndi bungwe loona zachilungamo pa malonda la CFTC lachenjeza kuti litseka sitolo zonse zomwe ziziphwanya mfundo zoyenera pochita malonda. Kusomola, chimfine, kupweteka kummelo, kutsekeka mphuno, kupweteka pa mtima, kusasa mawu ndi zina. Tetsani mavuto amenewa mwachangu pongobulumunya mankhwala a Conjex. Conjex cough tablet ndi mankhwala achifuwa omwe anthu ambiri akhala akuadalira kwa zaka zochuluka. Conjex cough tablet okhala ndi peppermint, menthol, eucalyptus, glycyrrhiza glabra ndi zina samachedwa kusungunuka mkamwa ndipo nthawi pang'ono kummero kumasalala, mphuno kutsekuka, kumtima kuti bya. Chonde gwiritsani ntchito Conjex potsatira muyezo wovomerezeka nthawi zonse. Mukatha sabata ziwiri mukukosomolabe kaonaneni ndi adokotala. Akupezeka nsitolo zambiri mdziko muno kuchokera ku Mwai Pharma. Conjex, your trusted cough medicine for generations. Kulani imwani chilani. Inovenda pongwangu. Bwanji. Mutailo semungo cover internet. Ilurumpa ukupadi. Ine ndala pa National Innovation Portal. Portal wantu ndwanje okana eba internet. Sizimenezi. Ini pajama konda kuja ile. Ndali na kuti portal osati portal. National Innovation Portal. Umene uli ngati mlatho. Kapena kuti nsika, umene khazikitsidwa ndi bungwe loona ndi kutukula ntchito za luso la makono mdziko muno la National Commission for Science and Technology. Chabwino. Ndicho linga choti fanthu aluso la makono loyambitsa tokha. Ma innovators. Chabwino. Akafukufuku. Makampani ndi wina aliyense amene afuna luso la makono. Tizikumania napo. Chabwino. Ndipo website imene ndi www.innovations.ncsst.mw. Ndi website imeneyi ife anthu aluso la makono loyambitsa tokha. Chabwino. Tizionetsa, kutsatsa, ndi kupeza nzeru ndi upangiri wabwino wamene tingatukule luso lathu la makono. Pungwako. Nkofuka tonse amene tikufuna zinthu za luso za makono. Tizikumana pa website imeneyi. Ya www.innovations.ncsst.mw. Nzone. Njira ya makonoyi yapangidwa ndi nthambi ya boma yomwe imaona za science ndi njira za makono ya National Commission for Science and Technology ndi thandizo lochokera ku UNDP. Takulandiranso ku gawo lina la nkhani zathu. Nduna ya zaumoyo akhumbizika ndodo chiponda ali boma lilemba anthu ena oposa 6,000 ogwira ntchito zaumoyo muzipatala za mdziko muno. Achiponda ati boma likwenzanso pa ntchito anthu ena mundu nawo potengera ndi maphunziro omwe achita atawalemba ntchito. Iwo ayankhula izi atayendera zipatala za Mpemba ndi Bangwe ku Blantyre. Mercy Zamawa ali ndi ripoti. Nduna ya zaumoyo akhumbizika ndodo chiponda yayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso abwenzi pachitukuko kamba ka thandizo lawo polemba anthu ogwira ntchito mzipatala okwana 11,000 pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025. Ndipo iwo ati panopa alembanso anthu ogwira ntchito zachipatala owonjezera oposa 6,000 chaka chino. Tiyamike kwakukulu ife ngati nduna zaumoyo makamaka kwa president athu Dr. Chakwera chifukwa cha upangiri wawo komanso ndi mapartners amene amatithandiza. Uchoka 24 fika 25 talemba anthu almost 11,000 ogwira ntchito zosiyana-siyana. Dzuloli atipatsanso chilolezo kuti munthu olembanso ena 6,000 or 6,000 between 6,000 and 7,000 amene tilembe. Koma pa nambala iyi titengeranso kuti pakhale ma promotion.
Kuonjezerapo ndunayi yati boma lili ndi ganizo lokulitsa zipatala zina kukhala zipatala zofikira ndi kuthandiza matenda akuluakulu m'madera mwawo. Iwo ati mzinda wa Blantyre augawa m'magawo anayi ndipo mu chigawo chilichonse muzikhala chipatala chomwe chidzipereka thandizo la mankhwala lokwanira kuphatikiza kuchita maopereshoni, zipatala zamano ndi malo owunikira matenda kuti achepetse kuchuluka kwa anthu omwe amalandira thandizo la chipatala ku chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth. Mapulani aboma motsogozedwa ndi president athu Chakwera poona kuti Blantyre kulibe district hospital kuli Queens yokha ndoti kuli zipatala zing'ono kenako Queens ndiye ku Queens kumakhala kudzaza ku Queens timati ndi referral hospital tizisungirako zinthu zikulu ndiye ifeyo kunduna za umoyo chifukwa chake tsano kuli mapulani oti Blantyre muno city mukhale ma community hospital ndiye kuti Bangwe ino ikhale community hospital. Tikati community hospital ndiye kuti kukhale theater zina ma operation ang'ono zichitika kunoko kukhale CT scan zichitika kuno kukhale x-ray azichitika kuno zambiri zichitika kuno tikatero ndoti kwizija tichepetsa pressure imene makhala kumeneko chifukwa tabwera kuti tiyendere zipatala zimenezi nkuona kuti kodi malo alipo oti tithopanga expansion iyo kodi zikukhala bwanji. Already Bangwe ino imayang'anira anthu oposa 200,000 muone kuti nditu madera ena imene ndi district ndoti ikadakha district hospital and 200,000 komanso akubadwa patsiku pamwezi kumabadwa ana oposa 150 ndiye kuti pakuthapa chaka ndi vana ngati ndiye population yathu yakubanga kuno inka ikulira chifukwa chake taona kuti tithandize bwino anthu ozungulira dera lino ofuna kuti chipatala chino chikule. Komabe ndunayi idatsindika kufunika kotsatira mfundo ndi ndondomeko za unduna za umoyo pa nkhani yakamangidwe ka zipatala ndipo yalangiza mabungwe ndi makontraktala kuti agwire ntchito limodzi ndi undunawo pofuna kuonetsetsa kuti akumanga motsata ndondomeko zoyenera ndi undunawo. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Bwalo la milandu ku Lilongwe layamba kumva kuchoka kwa mboni pa mlandu omwe Norman Chisale, Peter Mokhito komanso a Rosa Mbirizi akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito nambala yogulira zinthu kunja tipin ya mtsogoleri wakale Peter Mutharika. Bwalo lilauza mbali ziwirizi pa mlandu kuti aonetsetse kuti zikalata zofunika zifike mbwaloli mu nthawi yoyenera kuti mbali zonse zikhale ndi mwayi ofanana. Bwalo lilanena izi pomwe mbali yoyimbidwa mlandu inadandaula kuti ilibe zikalata zomwe mboni yoyamba ya boma inabweretsa mu bwaloli ngati umboni. Beatrice Mwape ali ndi ripoti. Lachitatu bwalo la milanduli linayamba kumva kwa mboni yoyamba ya boma a Wilson Baxter Upindi akubungwe loona za misonkho la MRA. Upindi omwe ati agwira ntchito ndi bungweli kwa zaka 10 anauza bwaloli kuti anali gulu la akuluakulu omwe anakapereka chikalata cha chipikisheni kwa Ahmad Mohammad Junar omwe amagulitsa malonda mu dzina la Melton Hardware. Iyo ati anachita izi potsatira kafukufuku yemwe anaonetsa kuti amazemba misonkho. Mumboni wawo iwo anati atachita chipikisheni analanda mafoni, makompyuta komanso maflash mwa zina kuti apeze uthenga. Kenako Upindi anaonetsa umboni wawo pa kompyuta potambasula momwe anapezera uthengawo. Kutsatira izi oyimbidwa mlandu anauza bwaloli kuti Upindi asapitirize kupereka umboni wawo popeza iwo analibe zikalatazi. Mmodzi mwa oyimbidwa mlanduwa Akalekeni Kaphale anati zikalatazo nzofuna kuti azioneretu kuti mbali yawo ithenso kukonzekera bwino ndipo anapempha kumbali ya boma kuti akonze mavuto ngati amenewa. Kuti palika chambu kena kake ndi amati tiuyambe mlandu wotavomera tauyamba komanso tisanathe nthawi ndipo taona kuti anzathu aja ayamba kufuna kugwiritsa ntchito PowerPoint presentation yoti sanatipatse PowerPoint presentation imo muli material ina yoti sanatipatse ma documents akuti internal kwa MRA ndi zina zotero ndipo tibata tsono kumenepa zikanga topangeza chifamba kudzidzimutsira akakonzekerenso atibweretsere zonse zofunikira atipatserero kuti mawa mwina tikhale ndi mlandu woti chilichonse chimene afuna kunena ife tikhale kuti uchidziwa. Mawu ake mkulu oyimira boma pa milandu Amasauko Chamkakala atsutsa kuti mbali ya oyimba mlandu siyokonzeka potsindika kuti mbali yawo ndi yomwe yakhala ikufunitsitsa kuti mlanduwu uyambe. Achamkakala ati iwo akonza ndi kupereka zikalata zomwe mbali ya oyimbidwa mlanduyi ikufuna. Kesi iyambe chifukwa zathu amanena kuti ayi ife tilibe chakuti ndakuti tisayambe kuti ayi kadi inakula 2022
tenika tithane naye. Nkhani imene kwambiri yachipepala pa mboni ija inapereka umboni wake wonse, koma mafuna atsindike mmene amachitira ntchito yawo, kulowa mashini awo, kutulutsa zonse zimamapititsazo ndi zimene amapanga, ndipo kuti anzathu nayo kuti afunanso zimenezo apatsa, koma umboni alatamaliza kale kumene. Achamkakala afotokozanso kuti achunala tsopano ndi mboni za boma, ndipo ati mboni 12 ndi zomwe zipereke umboni wawo mobwaloli. Pa mlanduwu omwe unayamba mchaka cha 2022, Norman Chisale, Peter Mukhito komanso Rosa Mbilizi akuaganizira kuti anagwiritsa ntchito nambala yogulira zinthu kunja ya mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika mwachinyengo pofuna kugula katundu kunja kwa dziko lino mosapereka msonkho, ngati kuti akugula katunduyo ndi President. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Episcopal ampingo wa Katolika la Malawi Conference of Catholic Bishops MCCB lalengeza kuti kwa nthawi yoyamba mpingo wa Katolika uchititsa chaka chapadera chokondwerera Eucharistia. Mtsogoleri wa mabungwe onse a mpingo wa Katolika mdziko muno yemwenso ndi Episcopi wa Diocese ya Zomba, Bishop Alfred Mateyu Chaima ndiye walengeza izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Bishop Chaima wati chikondwererochi ndi chidzachitika mu August ndipo pakufunika ndalama zoposera 112 miliyoni kwacha kuti mwambo utheke. Iwo akulongosola zambiri. Msonkhano umenewu ndi wofunika, sindinganenenso kuti kumpingo kokha ngakhale ku dziko sizichitika. Akatolika timakhulupirira kuti moyo wathu wa Chikhristu wazama kwambiri pa kukhala pafupi ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu amene timakhala nawo m'masakramenti onse ndithu, koma mu sakramenti la Eucharistia ndi mmene iye alili ndi thupi ndi magazi ake. Ndiye nthawi imeneyi timafuna kuti tipembeze Ambuye Yesu amene timakumana naye mu sakramenti limene la Eucharistia, komanso nthawi yomweyo timafuna kuti tizamise chiphunzitso choti tikaona Eucharistia, tikamva za Eucharistia, chimene chingatibwerere chikhale chani. Makamaka kuti tikatero choncho ndi kuti chikhulupiriro chathu mwa Mulungu amene timaziwa kuti anatilenga, anatipulumutsa, chizikhala chikunka chikukulirakulira. Ndi cholinga choti tipeze chipulumutso komanso kuthandiza ena kuti apeze chipulumutso. Si ife tokha pambuyo pomvesa kwambiri za Eucharistia amene tingazipezere chipulumutso, koma ndi anzathu, abale athu amene timakhala nawo kaya pabanja kaya m'madera mwathu, nawonso ndi mmene ifeyo tikukhalira nawo, ubale umene tikumanga nawo, mmene tikuwatumikirira ndi kuti tikuwape nthawi yomwenso tikuwapezera chipulumutso iwowo. N'chifukwa chake msonkhano ngati uwu uli wofunika kwambiri, ndipo ndanenera paja sumachitika chifukwa si wachisawawa. N'chifukwa chake tikusowa kukonzekera mozama. Boma likukonzanso zipinda zogona odwala mzipinda zochitira operation ndi kumanga chipatala chatsopano cha matenda opatsilana pa chipatala cha Queen Elizabeth ku Blantyre poonetsetsa kuti anthu akupeza thandizo loyenerera la zaumoyo. Nduna ya zaumoyo Khumbize Kandodo Chiponda poyankhula atayendera ntchitozi pa chipatalachi ati boma likukonza chipatalachi kuti chithandize anthu mokwanira. Akandodo afotokoza. Pakwizi pano ine ndimalandira phone daily anthu dandaula kukapita kwizi tapitani mukaone ku maternity kumeneko kutoilet simukakalowe kumeneko, tapitani kuodi kwa azimayi kutoilet simukakalowe kumeneko. Zimenenso zimapeka chiopsezo chachikulu kwa munthu wodwalayo komanso amene obwera ona munthu wodwalayo osamakhala chiopsezo. Ndi njira imodzi imene tapanga molimbikitsidwa ndi president athu ndi imene tayamba kukoza chipatalachi. Lero tinapita kuona kitchen yathu inali yaying'ono. Panopa mapatient ndi ambiri pakwizi pano. Kitchen inali yaying'ono komanso zipangizo zake zinali zakalekale. Ndi tikukoza kitchen ija kuti ikhale kitchen yamakono komanso mukhalanso mapoto amakono. Cholinga nchonena kuti pano mapatient athu azidya zinthu zabwino. Pano pakwizi mapatient ndithu timadyetsa katatu pa tsiku timakwanitsa panopa. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Nduna ya zaumoyo yati boma lilemba anthu ena oposa 6,000 owonjezera ogwira ntchito zaumoyo muzipatala mdziko muno chaka chino. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lamba kulandira chimanga chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania cholemera matani 20,000, ndipo unduna wa zamalonda ndi mafakitale mogwirizana ndi bungwe loona za chilungamo pa malonda la CFTC lachenjeza kuti litseka sitolo zonse
zomwe ziziphwanya mfundo zoyenera pochita malonda mdziko muno. Izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Savita Wilima. Tikufunirani usiku wopambana. Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo koma tiyambe ndi kuona ina mwa mvula yomwe yazidwa lero